Tja, Innozenz, wo müssen mir denn jetzt hin? Haben wir irgendwie einen Plan? Zurück nach Hause. Flüchte in die Armenviertel. Ja, dann flüchten wir mal. Ja, groß umschauen können wir uns nicht, weil nix irgendwie vorhanden ist. Scheiße, da sind noch welche. Scheiße, jetzt kommt der Köter auch noch. Alter, ich bin fast tot. Scheiße, was mach ich denn jetzt? Gespeichert hab ich auch wieder nicht. Ja, das kann ja noch lustig werden, wenn die immer so in Überzahl kommen. Scheiße, der Köter. Jetzt hab ich den einen erledigt. Aber den Köter kann ich nicht angreifen, weil der nur von hinten angreifbar ist. Verschwind! So, jetzt aber. Pass auf, die scheiß Töle da. Ja, das war wieder knapp. Innozenz steckt auch nicht so viel ein, der fällt immer ziemlich schnell um, gell? So, und die Typen werden wir mal alle erledigen. Das ist aber echt lästig, wenn die so viel sind. Da kriegen wir Muni. Wieder ein paar Teile. Ja, und erledigen. Dann haben wir noch den Typen. Gut, den Hund können wir auch da suchen. Chemische Komponenten. Und dann haben wir da noch Metallschrott. So, Moment, wo müssen wir hin? Ach so, das ist egal. Ja, wie gesagt, das ist ja linear gehalten. Und im Grunde können wir uns auch gar nicht verlaufen. Wieder Metallschrott. Ja, die stehen auch bloß in der Gegend rum. Und was wir machen sollten, ist speichern. Serum und Hardware. So, wir laufen nochmal, pass auf, da oben ist noch was. 18 Serum. Da liegt noch was rum. Da haben wir wieder Hardware gekriegt. So, wir müssen wahrscheinlich da geradeaus weiter. Genau. Und dann irgendwann rechts abbiegen. Da schau her. Da wartet schon auf uns. Scheiße, da haben sie noch so einen Köter. Klang den Innozenz, Nico. Los, der Nico ist gefallen. Das war der Köter. Jetzt hat er auch noch schlechte Laune. So, ich kümmer mich mal um den Schützen da. Erledigt. Jetzt noch das Viech da. Gut, das is schon mal leichter geworden. Ja, das is wirklich lästig, aber das bleibt uns leider net erspart, dass wir da das alles einsammeln. Weil wir das eventuell alles brauchen können. Da flackt noch umeinander. So, dann hätten wir alles, gell? Dann kann man ja, sind wir da richtig. Sand. Wir wollten doch ins Armenviertel. Muss aber scheinbar da oben sein. Und da vorn haben wir schon wieder welche. Da is noch was. Leder- und Nagelpistolenmunition. Jetzt muss ich noch mal schauen. Fähigkeitspunkte haben wir keine gekriegt, aber wir haben eine Legierung eingesammelt. Verstärktes Metall. Ach so. Jetzt, wenn wir dann das haben, dann haben wir keine Fluid-Regeneration mehr. Also das Fluid brauchen wir für unsere, ja, für die Machtblitze, was wir machen können. Ich glaub, ich bleib bei dem. Aber das machen wir. Das, glaub ich, is gar nicht so verkehrt. Oh, vier Stück. Innozenz, das wird hart. Wo schaust denn du hin? Geh mit. Pass auf, wie mach ich denn das? Moment. Wir haben doch noch die Falle gehabt, gell? Die setzen wir uns mal auf die Nummer 6. Können wir denn die auslegen? Schaut aus wie eine Mine, oder? Kein Ziel, ja, pass auf. Gleich haben wir ein Ziel. Er stürzt sich mitten rein. Aua, mich schießen sie auf. In die Falle läuft keiner rein, wie? Jetzt aber. Erledigt. Das hat gesessen, oder? Mit dem Machtblitz. Ja, hat hingehaut. Hat soweit ganz gut hingehaut. So, schnell wieder plündern. Legierung, das is ganz gut. Gut, pass auf. Wo is denn der vierte? War das alles? Da hinten liegt einer, ja, genau. So, Innozenz. Yes? Was hast du, eine Minute? Schauen wir mal. I have a few questions to ask you, if it's okay. You holding up? I don't know. Sometimes I feel like I'm out of it. And sometimes I'm full of anger. But I'll be fine. I'll be fine. Come on, what do I look like, an idiot? You're hurting, that's clear. But if it helps, tell yourself you got a goal. I know what you mean. Hang on to the idea and stop thinking about the pain. Thank you. Come on, let's go. Genau, paar nette Worte von uns. Weil er doch seine Eltern verloren hat. Jetzt haben wir da hinten noch was rumliegen. Ja, da kann ma gar net so viel erzählen, gell? Weil net viel passiert in der Stadt. Da is alles ziemlich, ja, mehr trostlos. Are you Tenacity, the bounty hunter? That's me. I have a contract for you. A man we want to find. Yeah, consider it done. What's his name? His name's Temperance, but he calls himself Roy. He refuses to join us. He's a renegade. You must be careful. It's said that he's armed. Armed? You think I usually go after Boy Scouts? Anyway, I know this Roy. I didn't know he was a renegade. We even worked together back in the day. Tough guy. I mean, it's gonna cost you. Name your price. We can't let this man walk free. And if he dies, we'll only be grateful. All right, I'll be back with his body in a bit. Now get out of here. Your stench is pissing my dog off. I don't think they could follow us. You all right? Not good. I feel like an idiot. I know everyone loses their parents someday, but the emptiness. I need to know, Roy. There have to be people who know. The ones who did it, at least. But yeah, as soon as the government started doing all that bullshit, some kind of resistance probably started up. So let's go see them. We can't just go running around blindly if we don't want to get into deep shit. I had a place in the neighborhood. Let's go see if it's still available. Okay, but we'll go find the rebels after. I figure they're not just gonna hang a sign out in the street. Gonna need to talk to someone for some info. I got an old friend, name's Charity. She'll be able to help us. All right, so let's go to your hideout. We better not waste time with that. So, wir sind jetzt im Armenviertel, haben einen Kopfgeldjäger am Hals, haben ein bisschen Erfahrung gekriegt und suchen jetzt einen Unterschlupf. Geh in das Quartier in Sand. Und wir sollen in einer Bar mit Charity reden.